rich in mercy back home. Everyone who thirsts is welcome. All who hunger freely come. Bread of life for everyone. Good morning, church. God is good all the time. We're proclaiming freedom to the nation. Stand and seek your full salvation. Rivers in the desert, clouds are forming. Celebrate this free outpouring. Free for all, free for all. Over every limitation, free for all. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom, free for all. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom, free for all, free for all. Whom the sun sets free is free indeed. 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 Hallelujah. Whom the sun sets free is free indeed. Amen. Afa sa oloto o Yesu. Amen. Ete sa oloto atili. Hallelujah. Hallelujah. Let's sing this next song. Lo mato tamale langi ya pa ia lo swafa ya o mailo malo ya fire lo finangalo lalo langi. Be on a fire langi. Come on, let's sing, team. Lo mato tamale langi ya pa ia lo swafa ya tole vinga mato male mana efa baba efa baba efa baba. Suava, alzo la vina, alzo la limona, e fa Silly, silly,
Sili sili pa ia lava ia mofofolia olona lofa ele uma ele suria ole ale fama le omeka masanga manata Loma toa tua Loma toa tua Sama lealo leama na bahia e sili sili o e mama tautia o loma malu e suma we whaababau Loma toa tua Loma toa tua le sama lealo leama na bahia e sili sili o e mama tautia o loma malu e tuma we whaababau o loma malu e tuma we whaababau. Amen. Let's give a hand for the Lord this morning. Amen. Let's fill this earth, fill this place with worship, fill this place with the glory of God. Amen. It's asile mele watata wo mayai. It's asile mafuanga. Yasi itia levi ingo Yesu Keriso. Amen. Hallelujah. Sauni atwailo lotu. Malowanganga. Olo mafafau. Olo tino. Etitapua ile atua le neitai au ia fia mai ile atua. Ila utaulanga. Amen. Oh
Behold, your King is coming in glory, and we say, come, oh come, your majesty, and we say, come, oh come, your majesty, and we say, come, oh come, your majesty. Hallelujah. Watato sauni le afio mayo Yesu Keriso. Amen, amen, amen. Hallelujah. Watato sauni ile afio mayo Yesu Keriso. Ala tato wo maile ne tayao. Ia tato tapuai. Masi ile vi inga ile atua aisea. Ona waya faya itato. Ifai mataulanga, amen. As we prepare to go to heaven, we're worshiping our way through. We're praising our way through because we are created for that one purpose. It's to give God glory. It's to give Him the praise and to worship the King of Kings. Father, we thank you. Fafetai molenea vanoa tamama toteo atua iloluma. Maleloto fafetai. Maleloto fia fia. Matote tapua iatua yate oetama. Father, we come on bended knees. We come, Father, with a heart full of thanksgiving, a heart full of praise as we enter the gates and we enter your courts, Lord. Father, this is our worship this morning.
Tato tula il le chayao. Family put salam mo le pesel chayao le nei mo le tato vi inga. O te vivi yati oe. Awana faya uela ilo matautia. Ma ofo tele ai. Mea na faya o mea mamana. Ina ua o matua iloa au nei mea. O te vivi yati oe awana e faya u ilo matautia. Hallelujah. Tatou la tatou whalongolongo usul pesele nei tae. O te vivi yati oe awana e faya u. O le mea leo te ofo ai. Amene. Matu lau bati le tua le nei tae ao. Mai fa salama o le taulanga i le atua o le loto momomo lea. Le atuai e te le ino sia le loto momomo ma le nuti momoia. A tātou o atu i luma o le atua le nei tae au ma le loto ua sili o na mawalalo. Ma tātou fai atu i le atua e te sila fia mamao mai au. I am nothing. Yes, e te tala atu au i te oe e te sila mai i lo tangata atoa le nei tae au o wawa e fai au. O le mea leo te vivi atua ia te oe au wao lo matau tia ua whaai lia i lo uola. O te vivi ma o pese ia te oe. Yes! O te vivi ia te oe. Awana e whai au. He matau tia. Taulanga ia te oe. Yes. Lo tino atoa. Lo wola atoa moe. O le taulanga ola. Malia I o luma. Liuina lo loto. No fina ngalo lo atua o mea ua lele male atoa Si ato tatou lima tatou pe pesele nei tae ao. o se vivi a te oe. We love
Lupo na inga we tato ngutu le nganga pa ia lo fio ya tato. Tato de bibi wa o ia o le tsua matausia. Yo so. Yes. Yes, tala tala yupo le inga. Koso mama siria ma kocho cho mama kasara. Yes, Lord. Praise God, makashacho. Yes, oh God, masachara mama. Give honor, give glory, praise the mighty name of Jehovah. Yes, every heart praise, every hand sing, every voice sing to you, Lord. Every hand praise you. Oh, my sorrow, my kosoto, my praise, give praise, we praise and honor. Mama sotora makata chara makusoto yes oh mama glory glory yes, ciao ciao lo mamalu. Glory, glory, glory. Alalanga la minga let's you and lay down. Tato lima patato alalanga ilibinga. Esisi oli. Glory. Lima iowina. Matau Atuloma for
ele inusia ele tua le tangata watu ya te yamale loto fa mawalalo le loto momo. Yes, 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 we come humble before him. Exalt his name. Glory, mama soko shomas. Grace, give him honor and praise and praise and praising, Lord, Lord, Lord. Yes, fire tu lau taulanga ni lei taiao. Taulanga whawhitai I le tua. Grace, standing bold. Jato jo atu ma le wha malosi lumo le no fo le lofa tulo le tau. Thank you, Jesus, for yes. Lo no fo ali Abelu lo fai pesenga ma vivi le be inga I lumo le tua le ya. Wait for to ina luas malfa. Wa ngenu lo la to wait for takwa. See your tato le my fa popo le be inga. Yes. Go to amasa sara. Be inga. Hallelujah.
chua le le chao. Lona matau sia wa fai loia I tato. Yes, we're so amazed. Tato te offo ilona lele. Tato te offo ilona matau sia. Glory, Mama Sara Makoto Toto Mama Sara Makoto. Prophetai le le chao. Bibi le le chao. Abatu le bi ingai lumo le chua le chao. Gloko kosho. Hallelujah. Glory, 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 glory. Jesus. Glory, glory, glory. Praise, we praise, we praise. There's none like you. Praise your name. We honor you this morning. Tu matau tala tala tu tatu waganga ilo mamalo. He is here right now. We praise, we honor. Yes, Lord. Standing on holy ground by faith. Le fatu tua tato te tutua ile mamalu le tua le le chao. Oh, we stand in your presence, Lord. We worship, we honor. Glory, glory. Glory. Epa ia. Amen. Yes, Lord. Worship Him now. In heaven, the elders they bow down. The angels they cry, holy, holy. Worship Him now. Yes, Lord, standing before Him. Holy, holy, holy are you, Lord. Yes, Lord. Holy, holy, holy are you, Lord. The elders and angels bow. The redeemed worship you now. Holy, holy, holy are you, Lord. Epa ia oele.
Waia te oe. And angels, they're crying, holy, holy, holy. Angels bow. Cry, holy. Yes. Worship you now. Holy, holy, holy. Lumola no fali le jaya o lo fa pena na ifo to ina lo su male fa angelo lo pi ba ia oe malu oe. Glory. Yes. Yes, we are free. We are free to shout holy. We are free to cry holy. Yes, our Lord church up why you na luma le jaya. Ma so. Amen. Yes. Glory, glory. The elders and angels, and come before you.
paia o e. Glory, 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 glory. Hallelujah. Glory, glory, glory. Hallelujah. The elders and the angels bow. The redeemed worship you now. Holy, holy, holy are you, Lord. Lift up our hands. See it to tatu lima tatu fayatu. The elders and angels. The elders and angels bow. The redeemed worship you now. Holy, holy, holy are you, Lord. Hey for two. Hey for two. In the presence of the Lord this morning, there's healing. Hallelujah. Matuli mamalu le tuale le chaya lo ya infa malolonga. Gora makoso toria matsi chiria makocho. Yes. Hallelujah. Tatalo le chaya. Tatalo ngano le langi. Hallelujah. Yai mai le fa sanga mai le fale. Tatu tatalo le chaya ne le mamalu le tu in the presence of the Lord. Yes, tatu tu le mamalu le tu le chaya. Go shocho choria masikia chara makasat. Yes. Hallelujah. Faunga fola later the new anointing of the Holy Spirit upon this church, upon this people. Yes, the faunga fola later lo ya fa malolonga ile chino ke research channel fala nei a fa beo e mai later silo lima malfatu tua wa malolo right now in Jesus name right now. Yes, oh my mama le tayana le silo lima le melana tayai mato suva tasmoe ile mamalu ala tupu. Yes, the presence of the King. Holy, holy. Glory, glory. The elders and angels bow. The elders and angels bow. The redeemed worship you now. Holy, holy, holy. Abel Father, say the being up. Yes. Hey, for your joy. Hey, for two. Lo le mai lo fata fata mai e tali tonu I le wa tātou tāpua I o lo fio ia I tātou o le na te wha malolo ina mai uma
O le na te whaafoisia mai o tātou aganga. O le manuia I tātou I mea uma. Ma e whaifo le lei tae ao. Wa o manuia o na olo walofa. Wa o manuia o na oe. Whaafitai lo ma tau tia o whaalia I lo ola. Le whaunga fau o tua le lei tae ao. We give glory to your name, Jesus. Ia vi ia oe le nei aso whaafitai au a fionga. Whaafitai lo whetalai mo I mātou. Le whaamalo longa le whale nei le aisa tasi fua I lo walofa. We give you glory and honor in your name, Jesus. Glory, glory. Manuia lo loto le vi inga le lei tae ao. Batu leo sato pati le toa. Tato wala la mai lalo whaafitai. So lau fai pese. So maltua ma team. Ia ontu ila tu le tato tama. The Lord is my shepherd. He goes before me. Defender behind me. I won't fear. I'm filled with anointing. My cup overflowing. No weapons can harm me. I won't fear. Hallelujah, I am not alone. He's my comfort, always holds me close. He always guides me through mountains and valleys. His joy is refreshing, restores my soul. Mercy and goodness give me assurance that I'll see your glory face to face. Hallelujah, I am not
walk in your peace. Your spirit lives within me. My victory, my victory. Your spirit lives within me. So I will walk in your peace. Your spirit lives within me. My victory, my victory. Your spirit lives Your within Holy me. Spirit is So within I me. will walk in your peace. Your spirit lives within me. My victory, my victory. Your spirit lives within me. So I will walk in your peace. Your spirit lives within me. My victory, my victory. Hallelujah. I am not alone. He's my comfort, always holds me close. My heart worships you, Lord. We sing hallelujah. Hallelujah. I am not alone. He's my comfort, always holds me close. Ai mea lilo ilunga Tatala lau whalongo whale anganga E te whalongo atu ai se leo mai lunga Tatala lau loto whale anganga Tali tonu nei mai wha atu
Great is thy faithfulness, Lord God, my Father. There is no shadow of turning with thee. Thou changes not, thy compassion, they fail not. And thou hast been, thou forever will be. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hands hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto thee. A pardon for sin and a peace that endureth. Thou
tomorrow. Blessings are mine with 10,000 besides. Great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Lo famaoni, uasili sili, otaya uma efolo alofa, ua etalia o mana uma. Lo famaoni, lo famaoni, lo Thank you, Jesus. After we pese, masa patifa manuia mo lātou ngā lulue ni nei tai ao. Lātou ngā luenga le drama team. Ia ngā luenga o whai pese, ia pe foi le ngā luenga whai pea, sengo te akono. Li ia le alii. Lo ia le whale mai me le pone le toina o tui maseve. Is that the name? All right, okay. Tui maseve. Ia ole lona whale tua ia sia le il tātou lotu I Melbourne. Can we pray for him, please? Tātou talo mo ia. Tui maseve le ngol tamā. Lo whailona tātonga le whale mai. Hallelujah. Hallelujah. Talo peia te masani ai, peia te iloa le tangata lea, ona e te manao I ola. Hallelujah. After ilo toto keriso, na ia fio mai ai whaola le tangata. Au mai au mea alofa o le nganga pa ia. Mātou te whaasanga taua I le oti. Tei le mana o lo nganga pa ia. Tuna atu lātou mo mai pe ona mātou te talo I nei tai au. Hallelujah. Hallelujah. Sungo le toina sa fia. Hallelujah. Tina ia lili. Mātou tuna atu so lema I au au. After I lau whaamalolonga. I lau whanau. Hallelujah. Taua ne oe le ngor tangata nai te tuina ia te oe whaamole te tatalo ai. Mātou tuina atu tuina seve o au. Aftailo mātou atua. Mātou te whaapa ui lo walofa tu noa te whaola ia te mātou. Hallelujah. Whaaftai lava Yesu. Alala mātou te talo, tātou alanga whaatasi a mene. Whailo I atu nei tai au. Momo konito lona mta upu e mua.
Mua Corinito, 1 Corinthians chapter 1. Tātou te whaitau mwele whai upu e sifuru. Se ia umale. Mata upu le nā. Lua sifuru male tasi whai upu le a tātou whaitau iai. Mo ia fo I oe o le a o ngā. Tuspa ia le nā I lau telefoni. Tātou te whaitau ai. Mai le whai upu e sifuru. Se ia oe le tolu sifuru male tasi. Whai maua, tupe, na lau Mike. Si wha leo tele a ea, tātou mea wha mole mole. Kia le Mike, au alofa. Maua la tātou whaitau whaatasi, whaitau ia. Tātou alio Yesu Keriso. Ina ia tasi a autou upu malava. Ina iai masenga ia te outou. A ia mau popo lava I le loto e tasi ma le manatu e tasi. Ua taua mai outou, o usoe, ia te au e lo sa ke loe. O ia te outou misa. O la upu le nei. Ia taito tasi outou ma whapeane. O au o lo so apolo. O au o lo sa apolo. O au o lo sa ke wha. O au o lo sa ke riso. Po ua fele e Keriso. Pena whaasa tauina e paulo e suia I outou. Pena Baptiso ina e outou I le ngō paulo. O te whaftai atu I le atua. O te le baptiso ina so outou. Na o ki ripo makaio. Ina ne I whai mai se tasi na o baptiso atu I lo nei ngoa. No o baptiso ina fo ia ingo se te whana. Ai o te le loa pe iai se tasi na o baptiso ina. A waile au ina mai au e Keriso e baptiso. A ia fola atu le tala le lei. E le o le poto I upu. Ina nei whaanea o ngā ina le sātauro Keriso. A wā o le mata upu le sātauro. O le valea lea I o mālaia. A o le mana o le atua ia te tātou a whao laina. A wā o tūsia. O te whaumatia le poto o e poto. Ma o whalea o ngā ina le atamai o e atamai. Po I whele tangata poto. Po I whele tusi upu. Po I whele fili ngā o le neila. E le ua vea ea le atua le poto le neila lo langi mamalea. A wā o le poto le atua. Ina ua le iloa le atua le lalolangi lo lātou poto. Ua fina ngalo ai le atua I a whao la ina I le malea o le te ina e ua whātu atua. Wā o lo whai mai u teia e se whai longa. Ma e leni o lo sa ili lātou le poto. Ao I mātou, ua mātou tala I atu I a Keriso. Na whasata reina. O le mea e tau sua I ai u teia. Ma le valea I a e leni. Ai peitai o e ua vala uina. O I utaia a toa ma ele. Ua whai Keriso ma mana o le atua, ma poto o le atua I a te ilato. A wā o le valea o le atua, sili lona poto I tangata. O le vai fo'i o le atua, sili lona malosi I tangata. A wā ua outou I loa lo outou vala uina le au soe. E le to a tele o e poto I la le tino. E le to a tele faipule. E le to tele alii, ai peitai ua filifilia e le atua mea maalea le lalula. Ina ia whaamaina e poto, ma mea vai le lalulani. Ua filifilia ia e le atua e whaamaina ai mea malolosi. Ma mea tangata nuu, ma mea whaatau waa le lalulani. Ua filifilia ia e le atua, a toa ma mea e le ai. Ina ia whaanea o ngā ina e ia mea o iai. Ina ne I mita se tangata e toa tasi o na luma. Ua fua mai a te ia o na iai o tau ia Keriso Yesu. O le ua vea ai mo tātou poto mai le atua. O le ami o tonu foi. Ma le pa ia, ma le wha o la tanga. Ina ia wha pei o na tusia. O le mita.
ia mita o ia I le ali'i. Ia, tatou ua le whengainga tuai o le tusi o Yeremia. O le tusi o Yeremia o lona mata upu e iwa. Fai upu e tolu na o le luas fulu tolu, luas fulu fa, ma le luas fulu lima. From the Old Testament, the book of Jeremiah, chapter 9, 23, 24, and 25. A maua lau tusi, Yeremia iwa, luas fulu tolu, luas fulu fa, ma le luas fulu lima. A maua tātou whaitau whātasi whaitau ia. O lo whapea o na whetalai mai o Iowa. Aua ne I mita le tangata poto I lona poto. Aua ne I mita le tangata maalosi I lona maalosi. Aua ne I mita fo I le mau o I ana uloa. A o le mita, ia mita ia o ia I nei mea. Ina ua mafau o ia, ma ua iloa, o a ulava o Iowa. O le whaia le alofa, ma le wha masinoa, ma le ami o tonu I le lalolanga. Wa o mea ia o te fia iai, o lo whetalai mai iai o whaauta, e o mai o no pō, o lo whetalai mai iai o te tau ia tuai a te ilatou uma o e tō meina, Patasi mai ua le peri someina. Okay. Hallelujah. O le mita. Ia mita o ia I le ali'i. Let the one who posed about this, le mita ia mita I le mele nei, that they have the understanding to know me. Mita ina ua iloa le ali'i. May that I am the Lord who exercises kindness. O le tangata mita I le ali'i, o le tangata na te iloa le atua alofa, po le atua na te whaia le anga le lei. O le atua na te whaia, exercise justice, exercise righteousness, na te whaia. Le whaamasinonga, na te whaia le ami o tonu. Awa o mea ia e fia iai le atua. O te fia talanoa ia te oe I le mita I le ali'i ona o le tusi a Paulo la tusi I le lotu a Korinito. Ona o le ata le nā. Mua ina ia e mautinoa e fia le atua I lou mita ia te ia. God will be pleased when you know
him, he exercised love, justice, and righteousness. Ona e iai le mea na tupu i le kalesia i Kornito. Ua longo atu e le ainga o Keloe. Keloe, she's a woman. Ua tau atu e le ainga lea ia Paulo. Le mea lai tupu i le lotu. Ai ole tā ua o se mea o te e tuwina lava e le atua i le loto. Langa, o le manai e o le tala le fai upu e lua sifulu ma le lima lei o le tusi e Jeremia. Fai mai, leva mai le tala a le atua. O te faa umatia, e o mai aso. O te faa umatia tangata e peritome le tino a e le peritome i le anganga. Pe faa mama le tino a e le mama i le anganga. Pe e le lei i luma o tangata a e pepelo le lato fali. Ona e iaia me tāua, e tāua ai lo tātou mita i le ali. When you boast for God, when you boast about your God, when you know your God, exercise love. E te mimita la i lo atua, ona o lo atua na te whaia le alofa. E iai la mea tā ua o te vaaianga i ai isi e kale sia a Kornito. O te leiloa i nei o na po o a mai anu. Po a mai ni o latou talitonunga i le atua. A wā o suria le tupu ai mei teimini, levana iai Paulo. Ei le me voi leo, tamaseko. Nā leana, wala awai le atua i a Paulo. Wa levana iai tangata o whaatua i le atua. Nowadays, talusia o toi eise, se 4% kerisiano. O le winga o le tala. Ia manai a le amatanga. Ma ia o i le iunga. O lotu fo, na amata o le lei. Pe o le lotu fo i le. Fa ingoa o le lotu va lea. Kalatia va lai ai. Lona winga. Na amata i le. Mea le lei. O le whaala me lave. Ona e leo mita le tangata i le atua. Pei e mita i lona wala awina. E mita i lana tāleni. E mita i lona whaonga ina. Ai le mita i leli. Mo le ala le mita o tangata i se isia mea e le aiso na taunu unga le lei. Peia o sulia na amata i le atua. Ala o tau wala au ia ala.
So iei la taimi tātou te whaasino lima I o ma o. A ua tātou le mauti noa lava I a te I tātou. Ai sea. Ea, lea o te tiwhia tala noa I a te oe. I le nei tae au. Mita I le alii. Mua. Ina ia mauti noa le mele ta o le tasi. Unity. I tutonu alo ainga. I tutonu alau marriage. I tutonu alau fersipi. I tutonu o le au whaipese drama team me whapena. I tutonu o le mafutanga le leadership al LEM. Ngat o le lotu. So le winga o le talavoi lea. Tatou maia haoa onga ne. E tui mai ia I tatou. Ona fai, ole mele whaingata, whamai lea tua. I will destroy those who only physically are circumcised, but they are not spiritually circumcised. Mai e wha mama ina I le peretome na o le tino, ai le ai le anganga. Mana tua o le peretome o le whea ngainga a le atua ma apera amo. Hallelujah. Lona winga, na whaia le na whea ngainga e wha tino I le tino a o le wha moe o le anganga. Ai a le mita. O le mele na manaia I lau whaitau ma o mai le li fo I lo loto. Ina ia o iloa lava ia te hau. Pe moni lava o te mita I le li. Ona o mene I tolu e iloa I tangata mita I le li. Knowing God that exercise love. Langa ole whaatino ina e le atua o lo na lofa e la veai le lalolangi. So when God exercised love, it means He loved to save man. O le winga la o tala voi lea o laena te whaia lea lofa. E se nei. Nau watu lea tua la vea I oe. E se tae au. Tango atu lea tua au mai oe. A oe lava. E te ilo atu lea tua e te whaia, na te whaia lea lofa I a te oe. A o le tasi o le kalesia, o lo ilo atu lea o lea tua, ma e whaatai I lea tua e te whaia lea lofa. E tasi ai le kalesia. E le o le whaipo ai o rua sao. E le o whaia po ai o le lotua sao. Mai e fia le atua. Pe a iloa mai e le atua le tangata. O lana te iloa atu ia. Mana whaata ina le mea lai whaia e le atua. O le la vea I o lo uso. Te le whaitau alona se ai te la vea I. Los. Lana lua. O lo mita I le ali. E loa. Ina ua e loa atu le atua e. Whaia mai le wha masinonga. Tonu. That judgment
is the judgments to save, not the judgments to condemn. Hallelujah. O le winga tala voi lea e vetula. Tato te talo mo le whailau tusi. Ia, ala wapela lo wa mai whailau tusi. Tato te talo mo tatu whailau tusi. Ia, wala le ngā. Like. Po ai lama whaana le, ai mai sara tangata lana te iloa. Tu se te tata a whaitu nei. Ia, te talo mo, e te o tangata ele leia, o le alu lau te talo. Ai a te talo loa, ia mua whailau whamasinonga. O le nā whamasinonga, e whesilingia po se whamasinonga e lawe ai, po se whamasinonga e sasa, e whasala. Alright? Mena e leifa mai, ua i le a inga o le atua le, whamasinonga le atua. O le whamasinonga e le, o le whamasino e ave tātou se uli. O le whamasino e lawe ai tātou. Hallelujah. E alana e mita i le alii. A wafoi, e foi le taimi e te se hai. Hallelujah. O le mingo tala foi lea e. What's true mai ia foi no. Le pela e toa se fulu. Mana tua foi la. Na umana wha malolo, ho leisi vai. A sauna toa tasi i le atua. O tal foi lea, o le whamasinonga e la vea i tangata. E le i whaapea, whaatali la ia. Te i whai mua le me lepe te o mai mua i lea li. I whatoa whaamalolo i o tau. He healed all the 10 lepers. And they whamele tala Yesu, whele iwa, talo whai. E le ai a whapea Yesu, le pela toi lui fo le vaenga le nale wo atu. A wa foi o le kalesia. O le ainga foi la tau. E te alofa tu nei e vates futa la e alu mai le aonga. Ya ai te leilo lana to fui fo ila atu to embalisi futa la. Foi le e mai loa pe tatou te va ai le whamasinonga e condemn le whasala. E ui aina se, but o le mele ia e lo ai mita i le atua. Because once you make a mistake, nai whapele le atua, o te fia mita pe a whape te whai mai whaamanga loa. Ai whai mai le tala le perfect. Whai mai le atua, e fia le atua i le tangata, na te iloa atua ia. Lana te whaia le alofa. Tangata na te iloa atua ia. Lai whaia mai le whaamasinonga. Na te iloa atua ia. Lana te whaia le. Amieto. Aua. E le tei ma le pele lotu. Fai mai le tala Paulo ia Koronito. Koronito! Ale me wo fele ai ke riso. Le ale me wo fele ai le lotu. Le wingo tala lea. No, fo. Sorry. No, fo. Ito tonu o le building I kasi. Ai fai mai isi. O le matou tama Paulo. Fai mai isi. O le matou tama petelu po kefa. Fai mai isi. O le matou tama le tangata lena sau o ailengo. Apollo. Fai mai isi. A le ai matou a Yesu. Fai mai. E o a ia Yesu e ta uilo na ingoa.
Ai ole, fele ale melanga. Whape na voi, me te tupu I tātou ai. Wa voi whai mai a tamaiti. O tēt lava. Ia e whai mai foi ista tamaiti. O le o mama. A whai mai foi ista tamaiti. O anga le ai mā koue. E ui aina no nofo le whaletas. Ai fele. O le fele lea. Whai mai ai Paulo. E ese mea ngae tofu iai au tau. Le upu papatiso o le dip and two. Melanai. Whai mai ai Ioana le papatiso. O te papatiso ia te au tau le vai. O le tangata na te papatiso I le vai. Ai vai mai, o loo muli mai le, e special la langa papatiso. Vai mai lea, pe tau te papatiso I le vai, ai a kou le papatiso I le anganga a toa male afi e fele. Langa o le baptisonga o le anganga pa ia. Ile whai e sakangaka. Even the pastors, we pray for you. But the baptism is specific to those who are dipped into the Spirit and the fire of God. Tangata o lae e papatiso le anganga pa ia maleafi. E lei e whainga kānga I loa ko le fili o e pe a e kofu kongo le anganga pa ia o le atua ma le afi. E ngā o e le atua ina. E ufi o e le atua ina. E whaalafi o e le atua ina. That's where the anointing. Ngai. E taimi mana ia tātou vi inga. Tātou te leo te tele ia tātou vi inga because the sound is nice. The song is nice. But the baptism of the Holy Spirit is a question. E whiua la le kalesia kolonito e tau mawhai e whaapoto mai le kalesia. Aina tau atulo ia Paulo o le iai misa. Whai mai no Paulo. E se sele mea ngae kou te kokofu iai. O nae papatiso au tau I ngoa o lotu. Nae papatiso au tau I ngoa o tangata. But the baptism, mai leo Paulo, na papatiso au kou sei ngoa Paulo. O le winga o le tala voi nei. People come to church because they are LEM. But the still questions, are you really belong to God? Oh, te o lea. Hau tala voi e whai atu ana le. Oh, ele whain ka pungi lau ministry. I can close that door. E si lea ki a kia uka pungi. Lo lea lua lea kua e kia I loko. A tonu lai whai tau ese tangata utalana.
Uang ko i uwhewhea whele loko e le. O runga tawale. O te iloa le mita o tangata. E mita lo tangata o la tau wala au winga. I'm telling you, se me ngai papa kisoi oi. A wha pe o te sau le lotu ona o a ua whai au. Se me le papa kisoi whai au. Mea ngai ka ua ilo uiloa, pe mo I au te mita I lele. I want to boast for my God. E ka ule atua ilo sau le lotu. E ka ule atua ilo ka penga ilo wala awinga. E ka ule atua. Hai sia, langa whai mai, e mita o le atua ilo tangata. Pe ai loa mai o le atua. Lai whai atu o le tangata langa mea lai whai tangaka. E wapele e ke so o ilo ka maa o Yesu. Hallelujah. Well, it's time, time after a matavala winga. Oh, Lord Jesus, the anointing. Hallelujah. But once you experience, you see something different. E ke masangi lo il whaingo le mea. A makalonga e le loale e senga o le whau unga. Ma le poto le tangata. Nanga o le tangata, e lenga lue mai le atua I le poto o le tangata. That's why salvation, it's not from the wisdom of man. O le whaolatanga, e le mai le poto o le tangata. Hela tun te whaitau ale tu si lea e te tono te malamlama kua isi au kala I e whaiak. Aisea, o le mele lewa I loa e fele ai le lotu. Mua e whaitu au. Me vala nā la e fele ai la inga e whaitu au. E la fuatu pe la tu wa inga e le alofa I le inga lonko o lua. E whaitu au. O mai fai le lotu. E fele fai whapenga. Uma e se sel me la papa ki soi. La to tofu I le ingoa o le lotu. Ai le ko kofu I le ingoa o Yesu. Aisea, langa o le poto le la tango e, fa poto le lotu. If we are baptized by the name of a person, the wisdom of man will gather the church. Hallelujah. A mai lo leo le atua o te wha umatia le poto. Alua, pe ia leo le palungi, wha ngale loko ngā kakuia, pā ka ape. Hai mai lea, ea. Ia wa e se fo ia sola, e se aso ngei, le ai. Wa le I loa e le tangata po le atonu, wale me ka uole. Post for their God. Mika I lo lato atua. E le o le to tele tu mawele lotu. Tau te manao lo, tau te to tele, ai le mika I le ali'i. The wisdom of man will do the work. O le poto le tangata le laa, whaia ngaluanga. E alua, ingi le kua le po. I've seen him a cat once here. Langa le tua e ui le tangata I longa vai. Langa
poto o le atua. Pa o le vai o le atua. E malosi aku ngai lole, malosi ole, tangata. Ele mawhaia la, ele vai o le tangata o whasanga ni matautia o le atua. That's why God became a man. Ngā ngalenga sau le atua I longa vai. Kau whaafekau I le valea o tangata. Nganga a leilo le tangata mita I le ali. Na te leilo le awala o le atua I na o mai ai le tangata. Na sau ai le atua ua ulu mai ai I le sa taulo e kafe kokoi. Inga ia avatu le tangata I le manguia. E whaapoto lo le lotu I le poto le tangata. E le malama I le lotu I le whiau o le sa tauro. Hallelujah. Whaapoto lo le lotu. Me vanga e fele lo le loku. E fele lo le loku. Wa whaile kengi a lea, wa whaile kampangi a lea. Ian whai tau lo tusi whanale. Wa ui atu Yesu kapanaumi. Ai whai mai o lea kampani, ma lea kampani. Pai sea, wa whai kampani a le lotu. O kamupani la le lotu. E wha poto I le poto o le tangata. E wha poto le lotu I upu poto o le tangata. Whai mai loa Paulo konito o tele I alatu ia oe se poto o le upu. Nanga I le whaapenganga whaapoto. Lotu. O le hainga fo. I le whaapoto I le poto. Whaapoto I le alofa. Aisea, nanga lai whaia I le atua le alofa. E whaapoto I le whaamasinonga I la mei. Judgments to save. E whaapoto I le ami o tonu e whaia I le alofa. Hallelujah. Na vaile. E whai ngofia le loko I Yesu. Whaapoto lo I le poto. Whai mai. Sole, whawhenga alu e whai lau kosi e le ngake le ilo se mea. Whawhenga alu e keu kope le loku e. Sa kaunga sa songa MA. E whai kawe kope le loku. Si. E sa loku ia. Mena I loa ine. Kamane sa ku i kope lau so. Wau te talo mo tatu ofisa. Va ingo tupe. A wavo. O tangata e ua kupe loko. O kangaka ngā pe o ia whaia kong aisa e fua I mea ia I longa lima. Afa pe o tinale ua tupe la inga. E fua I mea na iau lima. Le la u fiu le atu e whai mai.
I le mea lala a fai. Ai fai mai ar tangata lai ua le kupe. Le ai. Le ai. Hai sia. Nanga lai kau mo mongo mai ale poto le tangata. Hau le atua. E ui mai le atua I longa valea. Nanga valea le tangaka. E ui mai le atua I longa vai vai. Nanga vai vai le tangaka. Aja inga ia. A vatu le tangata I lona poto. Malonga makaukia. Hallelujah. Ele leile ya me ale ainga. E ho loa inga va koe. E poko lea ai. Fa valvalea lea. E le leile ai a lea. E malosi lea. E maua mai mei lea. Le umia eva kua fele fa peale. Fa penga fo lo. E sa me fili e tofi lot. Te maula utala le mole. 1 Peter 3. Tofi mai ai ia. Ti akono. Tofi mai ai ia. To ina. To fingo le lotu. Kai minge. Ani ai. Karusia I se loko e. Ko whapenga. Nangal ma nai ai ole me whamai. A e leiloa whailo a inga. A weke fia poko I le lo. A o tō whinga le lotu. E fua I le pālengi o lo a inga. Are you all right? Hallelujah. Ai tofi le a mengi mo ko feiva pengi e fele lotu pe a mai tofi ki nganga le pa ia le olanga alanga I poko e qualify mai o le lalo langi ai le fai mai le atua fai perfecta le fai mai le atua e fa umatia e le atua le ua peritomeina I le tino. Ai le peri komenga I le nganga. Ai ja, langa o tangata peri tomeina I le nganga. O tangata la ia te I la tau le whea ngainga e mangui ai. Le whea ngainga a pera amu. E le anga la qualifications. Al vala velave, ua wha moe I le poto. Ai le mika I le ali. Melena, karusia ai only Jesus alone. Awa, mangaya, ele last. Mena lina, fatala lea, tangata foi lea o sionu e se lea, found on me kisima lok pen kikot mai a umia loko los fuka usang o le wingo tal voile e ma fai anga fai ku ako lo ta furu awa palasi lalo ai sa ferfele wa yo is ai le kar kongus wa is ai le ais e au isir fai fe au ai au isir fai la kusia le kalesia mena wala ni fai melea o fai la tusia le kalesia ele ai se me ka o se fai la kusia se kalesia o fai la kusia o fai la kusia ele se fai la kusia la lo are you all right fai la kusia fe e fai la kusia me fai ya ko fai fe e faali mai le atua fai fe o fai fe e faali fai la tusia e fele lo le loku e le fa longo fai la kusi i le fai au ai fa longo le blok me fonga e le kofia le au loku fai la kusi e kofia fai au e le foi le ke mala mala mai marka koloko
ua fele le lotu. Ona, ua lei loa I le lotu, le mata upu o ke riso ngawi mai I le sa kaulo. Bea no fai atu I lau lau ngalen te ane, ese Yesu sa kaulo, ma le sa kaulo ua I le Yesu. O tangata uma wala tau talia Yesu ai ese le o langa lai o lai. O lo tau tapua ia Yesu lai tau wai sa tau. Melana le famtala I lau tustalo e pelu. Fai mai, wow tau I lo le malama o le atua. Wow to wo I mea o fofongia o fai e le atua. Alanga le fala lave. E fai mapa u. Fai mai lea. O le nātou te whaatau a Yesu. I le sātau longa lua. Fai mai. O lo o tau wha ino sia ina Yesu. I luma o le lalolangi. O fele lo. Mamai, ua fele e ke riso. Lela e whamatala I Paulo I whai upu ia na tātou whai tau iai. Whai mai, o le mea na avatu ai le sa tau ro. E le ngata e la mea ia au tau mai le kaimingo kou ola I le ngasala. A o le mata upu o le sa kauro. Kou ola I le mana ma le poto. O le atua. Hallelujah. Ia le ali. Hallelujah. Te whaolaina. Te whaolaina. Te alo whai le atua. O te alo whai le atua. Ai alu ngā luenga. O ka lea mio leanga. Ai a ola la tau a inga. Their everyday life is violence. E fas tangata. Whaaleanga tangata. Ai hao I la sa. La tau te o mai. La tau te wala au le mana. O le atua. Whapena umale au loto konito. A mai Paulo, konito! O le tangata mā laia. O le tangata na te lei loa. Le mata upu sa tauro. The problem with the church of Corinthian, they ignore the cross. Hai sea, lau ke leo koe mga umia sa kauro. They do their own thing from their own wisdom. Whai ala kou mea. Lau ke leo koe mga umia sa kauro. Langa lau ke lei lon ta upor sa kauro. Ao inga whaamakarar ki ngā, peia a whiokir ki ngā. Hallelujah. A kalangoa ki ngā endi foa negative. Vai atu le lalolangi oka e ila le lotu. Whakoa wha ila la so kisimasi. Se ilonga yengi me whai whakoa keu wha mangaia. Hai sea,
La teu i o mai tangata. O le ola o keriso, miracles is normal. Menga le inga manga o Paulo e tau te mita ia keriso. Inga ia vavenga e peia o mea fua vavenga. Because miracle is the life in Christ. Pena fatoi lea, me we pe atawa nau vavenga, o le atua alofa mai, pe se atua ai u. Halo lua wole ai. Fai lo confiki. That's why churches are full of problems. So e kupe confiki. Ai ja, pole kalia kanga kas fuai. O fele a. Tatu le lol ta upur satu. A fa matala nei e Matayo, Maleko, Luka, Ioane el fanga o fia afe. E fai atu i so, wa fo o so le wo mai. Yesu. Wa tauna o tangata e. Ai. Nanga ese fa matala ngalo oli. O ia tu al fa pungo sa mai Yesu na sanga la unga umo mo le kangaka. Come on Jesus, stop, let the people go. The ground needs food. Do you know what Jesus said? You give them something to eat. Ele fai ngofia kiu keo. Ele fai lokus. Ele fai ngofia kiu keo. Fai au le vai ra kofisa. Ni teu tu fa pe. Le leia la se fa longo ai. Fai lo ku kai ku ele lava sa fa lokus ko kele. Au ele ave shele tu le mele. If you want to be in the mother church, have guts to serve the mother church. Pe pese mai ala tonga fua to lua to lulu to kofi fala ila sko ngai. Pese. Ol fa pe. Apa pese si va ngai. A minga kaonga mai lo fa pese. If you want to serve with me, be strong, man. Tu tanga tayo. Fa mai Yesu, oi ave isa me ai. Mai ele lava ngal lima fala maluai. Ele ia fa yaku Yesu. Yo lava nga. Amai. Poko ha, nga kupu al fa fikauli. Sawa mai MA fa vale. Fa yaku wa fi we fa kele mal fa popo o mi calculator va kwa ele lava. Ole atua. Wa ui mai le ku i longa valea. E fa fe kawi maloka fa valea. E avaku ka i longa. Ui mai le atua i lona vai. E fa fe no ai loka vai. Inga ia vatu ta ita i longa. Matautia. And now you see, wow. Aso ia fai fono e. Sa fai sanga tu pe taita. Jelo karunga fai sanga.
le fe kauia. Nga o nga whaia le pledge po le love offering. Oka. O te lo whaia ko le akele en kupe a waku pe fefeke whangara le ako kupea. E hali i tupe. Mo ia le fu umau risi vai. A pi se koa lau ka masu. Tupu alo ainga. Le oi tangata o whapopo mai lo ainga. Apo mai lo whanga. Te mi whai ponga sana. Ele whai ngofie te au se alanga ko kele lo. Ele whai ngofie aku isi. O mai au ko lava au tau ai. Ele whai ngofie aku whai fe au. Ale emle ka milo I fafu. Ia malolo ia langai. E sau lola ka momongang. Mo nanur ka mafu. Mako kalangoa. E an meri mongang. Mai o. Te kiwa. Leike le oe. Kei loa le se kupe. Ai kulonga loko kele. Loko kele. E mamao a ila loma ko kupe nga sao. Ai makua I e se ale me nga maku ai ia. Se o afingela o taifu ile le fai mai ia. Ia o tupele na lumele, tupele na lumele. Wo o se lau limas furu afe. E fai ia alele uma mai ia tupele fai eisi mea. Fak sorry, ai le ia I se lau afingi mako kupe nga fapu. It's amazing. O le winga o la utala. E o ia le atua I lo uloto le melea. O lae e mana o mai le atua I le maka upo sa kaulo. E au mai e whawhekau ia kuro vai vai. E le oro ufia poko. E whawhekau ia kuro vai vai. E avatu I longa mana. Al mele whape e o au for tangata. E mua o so mele mea. Ia whenko kupe whaile mea. E whio lola alwhai poi ponga sana, alwhai poi ponga alwhai whiau lea alwhai. Hallelujah. E le lei longa whai. Where le ainga. O mea nei te tupu lotu, wale unity ele lo. O mea ia where ia inga, wale unity ele ainga. Wale kasi le marriage, wale kasi maa kuon whangau, wale kasi whaife au mala uloko, wale kasi. Where. Aisia, esel me lai papakiso ai. Lai papakiso le ngor kamalo. Ai le o papatisoa, I le anganga, pa ia, maleafi. O lea la wa uma ona papatiso atu e ona le papatiso. Famai, o lea ke papatiso atu ia tau I le vai. Aolo muli mai le nga ke koe papatiso au I le mea. Strong. Hallelujah. E se le mangi o le unity. E te mika lo I le alii. Ngai vai le unity. E le ore kele o mea unity le mea. Le ore kele o mea le inga lave le mea. O te le o fai atu la o ore kele o mea le inga lave. A o le lave o kākou le inga lave le mea. O le fele o kākou le inga. Aisea. We dip ourselves into someone else. We dip ourselves into the wisdom of man. We dip ourselves into the strength of man, the knowledge of man. Ngā le kofu I kākou. Whai lo se mea. E mua kākou aia, po oinga ke mawhaia. Oinga ke ilo whai.
Tako te le vala au mua i le o lae sila mai. Tako kusi fo i le fai o le yonge sfumalfa. O yo lea, salamo salamo lea sfumalfa. Le maa ngai ia, fai mai le kala ka vika. Te fia i lobo ai se poto. Senga te sa ili i le atua. Tu sa pe te le fai longa i le lalolangi. Ai a le sa ili le atua. E alo lua fai mai. E le se akua. E le o fa longo mai le akua. Hallelujah. Ole mita i le ali. Olo wi loa lea. Ole ala o le atua i ake oi. That's why you post, because you know your God has a way to you. E ke mita i leli. Ole mele ole moni olo mita i leli. E te iloa atu loa kua. Malonga hala ua ui mai a te oe. Ele o fai mai le atua sau ilua ngei le langi e ke kake whekau iai. E ke iloa aku lelu. O lai ke vai. O lai te le mawhai a se mea. Ai te iloa atu le atua e ui aku. Ile a wala maulalo. Ngai whapelea, sa ngā mea ngai ma ke misai maloko orua. O sa ngā mea ngai mau ke vevesi ei makua ngange o loko orua, mauso o loko orua. O sa ngā mea ngai wale ngofo mai e kamaiki, ua kamaiki. Nga uma e lea. O mea e kakaua whai. Aua uma e. Wa where ele mea. Hape lea. Ana i loa le tau a inga le ala o lea. Tuanga e uia kuru kou vai. O ka maiki nga wha vai wa koe kuku mai lunga mai dad. Fe lo loko i lea lii. Kai minga. Wa e fia ka ua ku iai le lei o lo atua. O oe nga ka i lua se fulu mingu ke kaloi. Wa koe wha popo ku isi. I say, you want to meet your God because you want to boast for your God. Fe lo ua kua. Because nga e loa aku le hala o lo atua. E ui mai ake oi. Mea ngai vai mai. O tangata mā laia, ngā ke lei loa sa kaulo. Ai sea, ele o koe whalangolango e sa kaulo, ngā ke lei loa. Anga ngai loa. Whamai, ana la towi loa, lau ke lei wha sa kaulo Yesu. Hallelujah. E whaososo inga maka ako. Whaososo oe, whaososo fo i whai whiau la ko. A o ai au oe mau ngak te iloa le ala o le sak taulunga ui mai ai. Ka kere koe manga oe koe ku uia sūd sa kaulo. We boast of what he has done to us. Waru e se la marasa kaulo. Ai a maile. Pule lea. Male mana lea. E ke mika ai. O ke mika i le sa kaulo lo wali. Ai a ua mio leanga. Wa o koe tau alo wali i sa kaulo. Wa o le mika i sa kaulo. A wa ufai sa kaulo ki ngā ke leo mea. Ala ngā ulako mai kanga ki ngā le. Na, alang ki ngā mea o lo ua wha valvalea. O ke ignore inga loa le,
Sa kauro lenga. Wa mai ake hau. Oka. Senga ngā mea ki ngā me whekau. O loleng whao ngā sele. E sau ki ngā ngā. Ai o peo se whamangu yanga vangale. O me sili o ti ngā vai ka riso. Tele ai, wailo valea. He faced death for us to face power and wisdom. Le hanga aha o le loa le au wala nga sa wa Yesu o ke le rofo ile nga lo nga sa kaulo. Ya ke. O wa lo le faile amio o ko tango ko fa kau kau Yesu sa kaulo. Uma e nga me ki nga me o te va ai sa kaulo. Au ke le va ai ile poto ma le mana. Masa pati mo Yesu. Thank you, Lord. Amai Paulo, ri awinga mai aue, baptiso. Amai nga awinga mai aue, tala. Ana winga o tala voilea. E ke mika o lo le li, always ahead da lau kala. Awa fo i o lau tala inga. O tala inga i le pule, ma le mana. O le ti ngā o ke riso. Koe whafonga lau kala. E te iloa lo le mana o le sa taulu. Ua fo i pauale mea ngai loa e paulo. O la ua umanga ko i e su sa taulu. Saulo! Mai Saulo. Ai lea. Ai Yesu. Nen ko fasi o kia. Wai loa e Paulo. Waru ese Yesu mar sa kaulo. Ar sa kaulo le wai ai. O sa kaulo mang maro. Halu lor tala inga Paulo. E halu lor tala inga Paulo. Wa maka un kala ngo Paulo I mea lofa. The gifts. Ti ngangok tia Paulo al pui. Ti nganga o le ta male sasa male. Di fa longor kamanga. O sasa fa fia o. Ko kongyo U maam. Wa uma kala ngai fa matala mai Paulo ni. Na pe al me ngo ia ke ia sia. E he dar kala ira o le pau. Ele o fai mai. A leanga tanga kaile mama fa o le nga luanga. We tu tanga tanga le pelu, ngai fal pui o le a. Fasiokia. Mai. Uso ma ko le ngai. Awe te fai se me le ngai oi. Namatala tangata, Paul, what can I do to save me and my family? E leva ai Paulo kinga. E vai pule male mana le wo o mai lang tala inga I lausu makai kafo. Fa pea sa o ale me leva ai el tangata. Tilo, it's really good for me.
Maua lo le avangoa. Tele yo avangoa ka la i tangaka. Tele. E alo rua iwa. Lua fiso fitu na matarka ko likio. Fa fonga uma le teo le kala. Te longa akor fu ka sanga farka ko me, fa ka ko ya ko. Ai ngoma fo fa pese luas fu ka sanga. Non mi ngor fu fiku lo fik. Kar si le ngase me. Ba vuia, fa tau ki nga. Inga le lava malolo asomai. Ya, ako ang karier ka kulo ko ay lefay ngofir nga luwang ala uso la lekyo. Lefay ngofir. Ako te lefay ko ay lefay ngofir. Mga ulog siya fa ayang at kuspa iya matangata nga lako o mayar kala leleyak ya. Be tau tala mal fe au yak ya. Ya, eke mafaya. Le kalesia i ferfere. Hallelujah. Me never te anoint lo se me. Ui, te fia ya. Pesca faya nga sa ka segment. Kasi ya dua masinga fiu pesca fa karia. O fa ngoi, mo fa le ba ngoi. Mai nei sel vai pa pakiso oi. Ngale katu le va ai le unity. Ole lot. Pawala me eleo mo yo ta au nanga. Ai le au nanga kasi ka ko. Te longa ka ke mika ile. That's where we have the real unity. Never nai te vai mea a fai voli polo o ka kumu, a fai papakiu o ka o mai, a fai ka faonga o ka o mai, a fai fon kalo le o mai. O fasiri ai sea. No unity. Ele o kasi le upu. E tasi ile faa potonga. Ai le kasi le upu. Fai tau, fai upu, ngai fai mai ai. Ia tasi o tou i le upu. E le unity loa i le upu a le atua. Kau ke fiwa ka hawhi ferfere, e ferfere. That's why I don't want to force anybody to do something for the church. I don't want to force anybody. Langa ni te iwa fosi tangata. Wa au mai wha malosi ka ngaka whai whe au ale loko. Ai whai mai lea tua. O ke wha umakia ka ngaka. E mo i mai whafo. Ai peroko. Ni tino wha pe uskwa. Lela wafo i whaingo whe au ale loko. Ngi whai mai wha umakia. The truth is always the truth, man. The truth is always the truth. Hallelujah. Ja, e sola e maua. Ele leile a fiom. Taimi nei, o lea lava e vala aua. Whalonga tuwa nil tae au. Vai tau no mad vai fe au. Walata mai le ali. Walata mai le ali. O le fesiri, ea. E te mika i le ali, ila walaka mai. Ma ia le mika e oso ma vivi. Oi, e ke malama le me ka o le mika. Fa mai o le vivi i ama. Va oi soli. E se la loko nga ke loko ai. Mena leilo fa fonga mai le fionga le atua. Langa o le tasi, o le kasi le upu.
Ele o le kasi ni ngofo kasi. Ele o le kasi le fersipi la e kasi. Ele o le kasi le o mai le song lea. Wan menga fa ko fersipi la le ai ma ko wa o wa. Yo fa fa foi wala ko ma mai sa o ia il ka ko so. Vai ni ke o ko kasi nga me. Tasi ile up. Tu sa lea pe lotu AOG ole. Lotu VOC ole. Lotu full gospel ole. Lotu ai oe. A kasi ngai le upu. Awa le ia se winga kasi kongo le fale. A failor ko nga ila safa i resi kala o fersipi resi. Fail ali le kala o VOC, a fail VOC kala fai e fai o ke va fa persole. A fa longo i la lang. Fa me foi ali ko ke fa o lo inga ali se me ko kala ngo ai. Le fa la vela. Na fa porto fua il porto tangata. But they are not one in the word of God. E loa pe aonge i ola le lalolangi i fafo. E loa i olanga e le kasi le upu. Awa ele ese se amionga le AOG, ese se amionga le LEM, ese se amionga le lokulale. E ka kaunga kukusa uma mio, kusape ese. O le unity nga o le kalesia, aja, ele saule atua, vakule LEM, e sau vakule kalesia. Ale kalesia, tangata marika kou loku, kanga mai loku lale, kanga mai ole, tangata e kasi le. E au ngā lai, e train a koe tākou. O le awha whenka kou kasi ma o si vai, ngā lale, pe a kau kere kasi a kākou ia. O le awha whenka tō mana tatu le kasi le kālesia, pe a le kasi a oe a ia, malau a whangau, malau a ko orua, mau a angos, mau a antis. Hallelujah. Ia le me foi, e ti ngā na whana nau mai manawa e tasi. E le kasi lo le upu, ke iau wherewhere. Mamai, kua ianga ufai ngā luenga, papa, kua ianga ufai ngā luenga, ngofo i ole flat lale. Ai sa, wale kasi. Me whanai te vai ai lotu whangale, e kupuange lo le vaenga o ke ole whaloko mai. Ia, wherewhere, wherewhere. Wherewhere ngai kawa mai, ua iai misa. Ele o misa whole makai whalaka, ua misa. Ai misa. Ai la misa. Ele me tupu le ainga. Wa ese o la tu manatu. A fai la tu tonu, wa le ma fai o ku fa kasi. Fa pelea, fa fe enga ku fa kasi. Sau lolo le poto fa le tangata e kau ma fai e ku fa kasi. Mai ia, nela fai kako pakako papakiu e. Fai mai kako family reunion, ku fakasi. That's a wisdom of man. Nela wa fau ia potonga fakasi. Fai ku lolo loko fa mai. E sile koi so le babai family reunion ma popo ia mai fa loko ia fai ngara ko me fa penga uma e. The wisdom of man. Kusa ngaka ingal fa pe. Ife mi forsa ko lo Yesu ia. Ideia se me o mau forsa ko lo Yesu lem fa ka ko ka ko. Amaya ka ko ki kala ka ko kulele. Ka ku si vai in. Poto ia i. Fa mai le ko el perfecta fai ia tsala o ke fa umakia. Why? Ngol poto tangata.
Le alau tātou ai atua I mei wa la tupu lala. E o ai le uso ma le uso ku mai o whamasingonga. E o ai le nguu, ma lisi nguu ku ma le whamasingonga. Tā moa kasia, whawai le atua, te wo iai. Fele. I le whape o le tali tonu I le atua. But they believe in God, but they gather by the wisdom of man. Hallelujah. So, mama, what fa po kola fa ngau lo poko. E ngau. Alo mika leli. Po le alo lima vai. Sau ale lima vai o le akua si I aku oi ilunga. E te vaai ai mea. Po le alo valea. Sau a le valea o le atua e vaku oi longa. Ilunga poto. E le sau le akua ilunga poko. Sau le akua langa ke valea. You're a sinful man. He became sin. O o tangata ngasala, nga fai ia mangasala. Are you all right? The way to take me. Ava ai maila le atua. E te alaku lo uso o vai. Ma o kere o whai ako e kia ke whaavarevale ka whakawholo uso. Ai te alaku ma le loko e ke au mai ai longa loko. You know, like, sometimes you're married, your husband. O whale kongusi ka maa o le ainga. Lua kua urki ngā e ke alaku wa peia wa e se pe o longa se. E au mai ia, ka itai mai ia. E lea laku whai longko ulo, wā. Mea ngai whai aki o ko angai kakalo. Kusa e saufua, wa moku le uru ia kaika. A me le si ilunga lo lima vape. E fatu le tuaintu ua lotu te la tulo whai lo lima. Te la tulo whai me la en whai mai eile. Upua le atua ia te au. Do you know the word of God? Do you know the word of God? Boast, for your God is great. Mita. Oloa kua. Alofa. Matautia. Hallelujah. E te lo e avatu lo o e lo vai. Vai a kunga wa whaia o e le atua. E ke le iyo o mua i le ngā mea. O e tamau a inga. A e halu fo ilau o e tangata tamau a inga. E ke le alaku o ke ngiar ka ngaka lewa le se mea. Ia e iloa. Le mea ngā laku le atua au mai ai o e ilo fo I vai. Mea nā vei mai. E le fe kaui le poto le atua ma le valea o kangaka. Leanga o le valea o le atua e sili aku ngai lo le poto o le tangata. E le fe kaui fo I le matautia o le atua ma le vai o le tangata. Langa o le vai o le akua sili aku le malosi o le tangata. Ai ua fio mai e sui longa vai. Ua fio mai le atua I longa valea. Inga ia avatu le valea o le tangata. E fai mapoto o le atu. Can you close your eyes? I pray for you. Father, as we close our eyes, we can see in the Spirit
the God we serve, the God we worship, you became a man for we men being children of the Most High. Na e saulo vai e fiso kai malo mako vai. Na e sau o pe ai o seanga sala. Inga ia mau atu mātou wanga sala. E whai matangata fau. Le atua. Whamangalo mai mātou. Na e alofa mai a mātou. Au mātou leiloa alofa atu. O mātou tau whailo mātou potoi. Whapoto potoi lau e kālesia. O mātou tau whailo mātou mālosi e. Whapoto potoi lau e kālesia. Leiti oa whaale tonu o mātou a inga. Leiti oa whaale tonu le lotu. Ono mātou leiloa. Ona mātou mita. Ilo mātou ilo atu o le atua. Ona whaia le alofa. Ona whaia le whaamasinonga. Ona whaia le amiuto. Kola mātou tere mana. Thank you, Lord, for the gift of the Holy Spirit. Thank you, Lord, for the gift of the baptism of the Holy Spirit and fire. Church, open your heart. You are free to stand. You are free to lift up your hands. You are free to worship. We have to earn sa tonga te tūla iai. Ina ua e ilo atu le atua. Malona nau mai a te oe. Wanaru ese marisa taulo. Ina ua uma ona whaola ina oe. Aua mai sa taulo i a te oe, mawhai mai a te oe. Halu lea, o le pule lana, ma le mana lana. O le poto lana. Thank you, Lord. Sing it again. Manatu e te mana te talo mo hoe and si le lo au si al mana te ai
le whaamalolonga le atua wa ia te oe. Awa nei whaalea o ngā ina e le lalolangi le peritomenga whaalea nganga wa ia te I tātou. Awa nei whaalea ngā ina e le anga sala le whaamama ina, whaapaia ina, whaalea nganga o I tātou. Thank you, Lord Jesus. Kerisiano e le tausu e se upu e te tau tala atua I le atua. E whamau lalo nei le atua. Pe a e ilo atu le atua na te whaia mai pea le alofa. Whaia mai pea. Whaia mai lana whaamasinonga e la bea I oe. Whai mai ala na mi o tonu. E alofa ia te oe. Thank you, Jesus. Sing about His love. Think about His goodness. Think about His ways that's brought us through. For as high as the heavens above, great is the measure of our Father's love. Great is the measure of our Father's love. Think about it. Think about His goodness. Think about His ways that's brought us through. For as high as the heavens above, great is the measure of our Father's love. Great is the measure of our Father's love. Whawhitai atu nei le atua I lona alofa ia te oe. Alu le ma le upu le atua mo oe. Te le wha ino sia ina lou atua. Te le toitu ua lou atua I le sa taunu. A ua ia te oe le sa taunu e te mita mita. I lana pule, malana mana. Tui natu lau e kalesia e o ma lau manuia. Ia I o mātou lunga lau manuia le atua le tama. Mātou wafo I lau alofa. Lau whirangalo I mātou whaia le alama alofa. Ina ia tu whātasia lau e kalesia I lau alofa. Mātou wola I lau whaamasinonga. Saunia I mātou e whaia le ami o tonu, whapei o lau whirangalo. Aua e ami o tonu lava oela mātou atu. Atou malau whio e waile nei aso. Ona o Yesu Keriso wala la mātou tatalo. Atou wala langa whātasi amene. Tatou lala mai lalo. Tui nātou whaila tusi whaptai. Siva, siva, mai, siva, mai, siva, mai.